Sudah, kangen pula aku sama mak ni. Mau di kampung tu. Yang mana nomor amak ni? Mama, aku udah kangen sekali, nak. Udah 10 tahun anakmu nggak pulang, Mak. Sekarang rencana mau pulang, Mak, tahun ini, Mak. Dek gara-gara corona, Pak, ndak jadi pulang. Teleponlah mamak di kampung dulu lah. Halo. Mamak, ini anakmu, Mak. Iya, Mak. Aku gak bisa pulang, Mak. Udah ku coba pulang ni. Udah ku coba pulang di perbatasan, disuruh balik lagi sama petugas, Mak. Tadi aku urungkan aja niatku untuk pulang, Mak. Iya, Mak. Sebenarnya aku kangen sekali sama Mamak, sama opung, sama tulang, sama bapak, sama adik, semuanya aku kangen juga, Mak. Ha, Mak. Iya, Mak. Sampaikan salamku pada bapak, Mak. Sama tulang, opung, adik-adik, abang-abangku tu. Aku udah rindu sekali, udah kangen aku. Iya, Mak. Ini kebetulan ni, Mak. Oh, Mak. Waduh. Pulsa ku udah habis ni. Paket ku udah habis. Mana bisa dong ditelepon lagi. Ang saba lu, Togar. Tu baa lai keadaan kini, Togar. Ndak bisa pulang kampuang dek pemerintah. Bukan pemerintah itu lah global, lah krisis global lah dunia. Tahan sajo dulu. Beko kau pulang kampuang beko, taniayo keluarga. Kasian kau sama keluarga kau. Ya, sama kau sehat, Togar. Pas di kampung di perjalanan kau dah kena virus. Kena emak kau, kena opung kau, kena tulang kau. Kasian kan? Kalau aku ya, enak, enak. Walaupun aku di rantau, oh, di kampung, Togar. Apa di rantau juga, Togar? Jalan saya ini. Ini aku, Togar. Hah? Sumpah bawa. Baso, baso mi, baso apa, enak, Man. Oh, di kampung kau, Man. Aku udah kangen sekali ya, Man. Inang. Walaupun inang nggak ada isi-isi kuburan aku. Sama opung aku, tulang aku, bapak aku, mak aku tu. Kangen sekali aku, ko. Kau di rumah aja lah, Man. Kau nggak tahu kau. Coba kau merantau jauah-jauah. Aduh, udah 10 tahun, 10 tahun, Man. Ini aku, Man, ini aku. Mana usaha lagi macet lagi, Man. Makanya susah, Man, bantuan dari mana? Kita KTP, KTP Medan, Man. Kita pala kau, Man. Pergi berangkat lah kau, Man. Kuning aku kau dia, Man. Dah wajar juga kau. Sabar kau, sabar kau. Sabar.